buat lu, Li. Hah? Ada rezeki. Rezeki orang yang tutup-tutupin dong. Rezeki. Udah main-main tuh udah amplop-amplopin. Saya terus terang aja nih. Ini rezeki nggak bakal sebagai orang-orang. Sama ada urusan, ada urusan. Ada urusan sedikit. Pokoknya tahu urusan lu. Benar nih. Mali mana Mali? Mali. Mali. Nggak tahu, tadi keluar. No. Dipanggil. Kalau bilang dicariin tuh. Ini ada kabar baik juga buat Mali nih. Susah sih orang udah nyautin 3 kali juga. Dasar kuping plastik. Cantik. Orang udah berkali-kali nyaut. Siapa cantik? Iya, orang ngomong plastik cantik. Itu Pak, enggak. Ini ngomong-ngomong kan sekarang nih si Mali. Si Mali kelihatannya bingung banget orangnya. Siapa? Ah, Ali. Lu. Ali. Mali. Ah. Mali. Bingung. Hah? Bingung aja. Mali ngapa? Bingung. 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 Ngomong lama-lama mati udah. Tukang lagi masak air kali mendidih. Lu lagi orang tidur, karet, enggak? Dikit lagi gerapi nih. Ya, pokoknya kalau udah di belakang beres terus, nah sama pintu belakang dicat, udah rapi deh. Ya kalau nggak ada modalnya mana bisa, Pel. Ya, papan-papan dari mana aja. Duit juga, apa juga makanya kita sebagaimana aparat desa, ya enggak? Uang yang masuk itu kita gunakan, ya enggak? Untuk perbaikan kantor kelurahan, buat jalan-jalan. Coba. Ngapa tahu kepret lo? Kelihatannya lo kelihatan bingung aja. Ali. Nah, nih. Nah, sini. Tok tok. Ngapa sih nih? Gak punya rezeki apa nih? Pasti nih ada rezeki nih. Cengar lo. Ya cengar lo bakal kebagian. Ada rezeki Li buat lu Li. Hah? Ada rezeki. Rezeki orang yang tutup-tutupin dong. Rezeki. Udah main-main tuh udah amplop-amplopin. Saya terus terang aja nih. Ini rezeki nggak bakal sebagai orang-orang. Sama ada urusan, ada urusan. Ada urusan sedikit. Pokoknya tahu urusan lu. Benar nih. Gue tahu. Terima kasih. Urusan lu kan sama. Iya. Ini dua lah urusan yang mana nih? Iya aja. Ya itu mah Rusia. Rusia apa Amerika? Surat apa sih? Ini tuh. Dari Lurah. Oh, lu baca dulu. Dari kawan lu. Bener. Dari kawan lu. Emang udah lama saya harap-harap. Apa samanya nih? Kawan apa saudara itu masih? Itu si keponakan. Sobirin namanya. Sobirin? Sobirin. Sobirin? So matang. Berapa? Ah, dengan namanya juga baru. Ya tahu ya kan kantor kelurahan aja, ya, namanya juga gak disebut itu. Mungkin buat Pak Lurah kali. Ih, sampainya ke kantor kelurahan. Bisa baca lah. Bisa baca. Kagak bisa Pak RT ya. Ya. Pak RT matanya udah almarhum. Nah ya. Surat pengantar. Yang bertanda tangan di bawah ini saya nama Sobirin. Alamat Kampung Suka Kampung Duku. Sukamaju. Sukamaju yang mana maksudnya saya mohon dibuatkan surat numpang kawin. Oh. Kawin. Kalau numpang kawin, Iya. bikinin aja, ngambil pusing nungguin saya. Terus. Kawin saya dengan nama Eti. Orang tua dari Eti. Eti, mau kenari. Nih. Kenapa sih? Jangan tahu, kapan lu? Ya, ketinggalan nih. Baru ini kan orang numpang nih. Ketinggalan lo. Gue juga tahunya Meli udah lama juga tahunya nih. Pelantarannya masih kuro-kuro juga. Emang si kuro ada apa sih sama lo? Si kuro? Si kuro yang ngajukan dia. Wah, kalau gitu si kuro jadi musuh dalam selimut. Jadi maksudnya ini surat ini datang dari Sobirin, dia mau kawin sama si Eti. Wah, Sobirin. Bener-bener mau nikah sama si Eti bukan masalah, tapi hubungan apa dia lapor kemari? Cuma bagi gue begini Li, gue merasa nggak enak juga, nggak enaknya mau nggak enak sama lu. Apa dia nggak tahu saya tuh siapa? Wah, kalau gue sih, Re, kalau gue sih nggak bisa begitu. Mengapa? Gue pasti ngambek kalau saya cuma minta izin sama Pak RT doang nih. Gue sih kalau gue nggak bisa begitu, kalau gue asan golok, gue bacok sebenarnya. Gue bener, Li. Kalau lu mau benar-benar, ya nggak? Ya pribadi katanya nggak? Kaki buat pala, pala buat kaki, gue belain. Berapa biayanya paling berapa duit? Apalagi saya temen Pak RT, kalau perlu saya cariin dukun yang mantep, santet tuh Sobirin. Apaan? Santet. Dukun. Biar malu yang jadi sama Pak Haji. Dukun? Heeh. Zaman sekarang bukan main dukun-dukunan dah. Gue bukan ngomong sombong, Nur. Duit. Gue nggak suruh panas-panasin. Gue sebelum jadi arsip 3 tahun masuk dalam penjara gue, Nur. Oh, penjara. 3 tahun masuk dalam penjara gue. Bunuh orang. Nyolong ayam. Ya, lu jadi. Kalau bukan gua juga yang hubungan sono kemari, masa lu udah keluar. Ya udah menurut sih. Ini saya terus terang aja Pak RT, saya minta izin, saya hari ini kayaknya saya nggak bisa tenang di kelurahan dah. Lo nganter gue Nur. Sebentar gue harus. Udah lagu apa gali? Udah kagak main dah lo Metis. Tinggalan dah lo. Lo, gua kalau bukan teman nggak bakalan gua mau bantuin lo. Ya. Tapi demi kawan. Orang kalau gue ketok mati, gue dihukum. Kalau cenang timbang kode orang urusan gue. Lo ikut gue sekarang ya. Ya. Udah, gue udah tahu lagu lu beli. Lu mau lagu doang keberanian mah kagak ada. Bukan, ini juga berarti menyangkut nama Pak RT. Bener nggak? Gitu, begini Pak RT. Ini kan berita dari si Kuro. Ya nggak? Kalau lagu begitu mending sama orang-orang yang belum tahu. Lalu ketahuan aja pada waktu itu diomelin sama bini lu nangis. Kalau bininya diomelin nangis. Diomelin bininya nangis. Sekarang begini, nih kagak beres mali, bukan gue bakar-bakar ya. Gue Bukan gua menganin orang nih, kagak beres si kuro-kuro juga. Si Kuro bener-bener. Kan saya aja setiap hari dagang sayur sama Eti, kan dia tahu si Eti itu sama saya bagaimana. Bener nggak? Justru si Kuro itu yang mesti kita bejek. Makanya.